ыйтан саҕалаан бензин уонна дизельнэй оттук сыаната үрдээтэ. Ол курдук, саамай туттуллар 92-лээх бензин биир солкуобайтан тахса үрдээн билигин 47 солкуобай 80 харчы буолбут, онтон 95-тээх бензин 48 солкуобай 80 харчы. Бу үрдээһин биллэн туран ас-үөл сыанатыгар эмиэ охсуоҕа. Өссө муус устар ыйга ньиэп бородуукталарыгар акциз ставката уларыйбыта. Онон ыам ыйыгар сыана эбиллиэхтээх этэ. Ол эрэн үрдээһин бэс ыйын бастакы күнүттэн киирдэ. Бензин үрдээбитигэр барыта олохпут сайдыытыгар, дьон олороругар куһаҕан булла. Улаханнык биллибэт аттын массыынам кыратык сиир. Куһаҕан буолла. Бензин бензин ыраатан барыта ыараан иһэр булла. Сахаайа Черноградская порт оройуонугар бэйэтэ дьоҕус маҕаһыыннаах, атыы соччо көҕө суох диэн атыыһыт билинэр. Кэнники кэмҥэ бородууктаҕа сыана үрдээн, дьон үксэ күннээҕинэн аҕыйах аһы-үөлү атыылаһар диэн этэр. Продукта сыаната үрдүү турар. Ордук суол сабыллыбытыгар үрдээбитэ. Уонна буоллаана местнай продукциялартан эт, местнай эт наһаа ыарахан. Тыын суолталаах аска сыана күн-түүн үрдүү турар. Ону бу көстөр сыана бигэргэтэр. Мас арыытын маҕаһыынтан ортотунан биир мөһөөх солкуобайга, саахары киилэтин 80 солкуобайга атылаһыахха сөп. Онон куорат даҕаны чугас улуус да олохтоохторо кууһунан атыылыыр баазаларга кэлэн бурдук, арыы, үүт, куруппа, макарон, сымыыт атылаһан ыйдааҕы астарын хаһааналлар. Инники быттарбытыттан ин хаһаастарбыт бааллар, оптовайдаабыттарбыт. Билигин бу кэнники таккыны улаханнык хайыылбыт. Ый аайы экономиялыы сатыыбыт. Аһылыкпытыгар хамнаспыт аҕыйах, ол иһин пенсия, пенсия олоробун. Ону иһин бир экономия наада кыратык да буолар. Наһаа үрдэттэ тураллар дии олох. Бензин бу үрдээһинэ эмиэ сотору кэминэн хармааҥҥа биллэрдик охсоро күүтүллэр. Бастакынан ас-үөл сыаната өссө хайа эмэ эбиллиэ турдаҕа. Онтон салгыы от ыйыгар коммунальнай өҥөҕө уот, гаас төлөбүрэ эмиэ үрдүүр эрэ чинчилээх. Татьяна Николаева, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.